43-й вышел, чӀогӀа дика туху. Шерхо чутуьйху, къовлабира. Всё равно. Собар де ду, цкъа собар де. Ма гӀайгӀа суна. Алло, красный, бля, прямой ногой, чё ты, головой, бля. Шелара Вайнахи команди болельщикаш бу. Дог идийтта шайн игрокашна. Диканиг хуьлда, Дала мукъ лахь. Именно хан ю церан хӀинца толам баккха а. Второй тайм хӀинца бен йолаелла а яц. А? Шапуди ма ву диъ игрок. А, Шапуди игрок ву. Ша беш барош дика игрок, что ли? Иби, Шарпуди юкъа ала хьан тӀе йо хьинца. Тауди ю ведна команда. Ю моьтту. Билггал суна ца хаьа. 99-й. Игрок. Дика лоруш, ша деш бараш бу. Кацун кет каца долу. Один на один. Победа дара. Шаккхе бохуш. 99 номер. Хасаев игрок.